yawng hpe e ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai ahkying aten rai u ga, ngu na shakram ai. Yang gaw dai ni anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, Karai Kasang lajang ya nga ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Kolosi ni kaw shagun ai laika daw kaba 4, kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Shinggan de nga ai ni a man e hpaji byeng ya hte hkawm nga nna, ahkying aten hpe lata amri la mu, langai hte langai hpe kaning rai htan lu na chye lu u ga, nanhte a ga hta galoi mung chyeju lawm nga nna, Chyum hte ashum nga u ga. Karai Kasang a mungga re na la let ntsa Karai Kasang shaman u ga. Dai ni ndai mungga hta yu shaloi, kamsham ai kashu kasha ni a matu Karai Kasang gaw galoi mung myi man kaji shangun ai. Kamsham ai kashu kasha ni hpe, shi hta manoi nga ai ni hpe, Karai Kasang gaw galoi mung kaya n jahkrum ai ngu hpe ndai mungga gaw sakse rai nga ai. Dai majaw shinggan de nga ai ni a man e hpaji byeng ya hte hkawm nga nna, shinggan de nga ai ngu shaloi, Karai Kasang hte nseng gaw shinggan de mungkan lam hte nga taw nga ai ni hpe tsun. Dai majaw shinggan de nga ai ni a man e, dai ni Karai Kasang hpe n chye ai mungkan masha ni a man e, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe hpaji byeng ya hte hkawm nga na, chyeju Karai Kasang jaw ai. Dai hpaji gaw hpa baw ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai hpaji re ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte asak hkrung nga nna, lam shagu hta ahkying aten hpe lata mari la chye na hpe Karai Kasang ra nga ai. Dai majaw anhte na asak hkrun lam gaw, kaning re ai shara kaw du wa timung, kaning re ai aten de du wa rai timung, anhte na asak hkrun lam hta kamsham ai kashu kasha ni yawng mahkra gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai hpaji byeng ya hta hkawm nga ai ni re. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Yang ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu hpaji byeng ya hta hkawm ai ni anhte na asak hkrun lam gaw, dai shinggan masha ni a man hta galoi mung Karai Kasang myi man n kaji shangun ai. Anhte na ahkying aten hpe dai ni Karai Kasang mai kaja ai hte lajang ya nga ai. Dai rai majaw gaw, langai hte langai hpe kaning rai htan lu na chye lu u ga. Dai ni mungkan masha ni hte anhte hkrum zup wa shaloi, langai hte langai gara hku tsun shaga na, kaning ngu ga si hte anhte tsun na, htan na ngu hpe, Karai Kasang gaw anhte hpe chye shangun ai. Dai majaw anhte na matu Karai Kasang lajang ya, Karai Kasang lajang ya, kamsham ai kashu kasha ni a matu, hpyen wa hte hkrum wa aten, mungkan masha ni hte hkrum wa aten hta rai timung pyi naw gaw, anhte tsun na ga si ga ngau du hkra Karai Kasang lajang ya ai re. Karai Kasang anhte hpe chye shangun ai. Karai Kasang chye shangun ai. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nanhte a ga hta galoi mung chyeju lawm nga u ga. Anhte a ga hta galoi mung chyeju lawm nga na matu, anhte kaw galaw ra ai langai mi gaw nga ai. Dai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, Chyum hte ashum nga mu. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw galoi mung, Chyum hte ashum nga mu, ngu shaloi, dai mungga hta anhte galoi mung hpring tsup nga ai hpe tsun ai. Mungga hta anhte galoi mung hpring tsup nga ra, anhte na asak hkrun lam mungga hta galoi mung hpring tsup nga ra. Dai majaw anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw nanhte gaw dinghta ga a Chyum re. Chyum ngu ai namchyim gaw gara kaw du timung, galoi mung shum nga na matu re. Ngu majaw gaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni asak hkrun lam gara kaw mi du mat timung, Karai Kasang lajang ya ai kata hta anhte langai hprai gaw, galoi mung Chyum hte ashum nga na matu re. Dai majaw ahkying aten hpe lata mari la ga. Lai wa sai aten ni hta, anhte gara hku mung rai wa sa na re, gara hku mung asak hkrung wa sa na re, kaning nga mung tsun kau sa na re, kaning nga ai mabyin masa lam kaw mung anhte gara hku mung lai di wa sa na re. Rai timung, dai ni mungga hta tsun ai hte maren, dai ni na n hkru ai lam gaw, dai ni na matu ram sai. Matut shawng lam de gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam ngu ai asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu ai hpaji byeng ya hta, anhte sak hkrung ai ni, anhte rai nga ga. Du na aten hta gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam, galoi mung Chyum hte shum nga ai sak hkrun lam rai nga u ga. Anhte tsun ai ga si ga ngau shagu hta, galoi mung chyeju lawm ai ga rai u ga, tsawra ai nu wa hpunau ni. Dai chyeju lawm ai ga anhte hta galoi mung rai wa na matu, byin wa na matu gaw, langai na asak hkrun lam hta e, Yehova hpe hkrit hkungga ai ngu ai hpaji byeng ya hta asak hkrung nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai ahkying aten ni hpe anhte lata mari la chye ra ai. Dai ni anhte a na asak hkrun lam hta, na ahkying aten ni hpe gara kaw anhte daw jau nga ai? Na asak hkrung nga ai ahkying aten ni hpe gara shara kaw anhte jai lang nga ai? Dai ni ndai ahkying aten ni hpe anhte lata mari la chye ra ai. Dai majaw na asak hkrun lam hpe lai wa sai aten, lai wa sai shaning ni hta, Karai Kasang n ra ai lam kaw anhte grai aten shama kau na sai. Grai aten shama kau ai rai nga jang mung, ya du na aten hta, dai ni kaw na anhte matut na mung, shawng lam de, anhte a ahkying aten ni hpe Karai Kasang myit ra ai lam kaw anhte jai lang ga. Anhte a ahkying aten ni hpe Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte lata mari la chye ga, ngu na, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe aten jaw na, grai n kam ai ni re. Rai timung, anhte gaw hpa baw gaw bai ra a ta ngu shaloi, chyeju gaw bai ra ai. Chyeju gaw ra ai, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe aten ahkying ni hpe anhte n kam jaw ai. Yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta chyeju byin ai lam de du wa na matu gaw, anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ngu hpaji byeng ya hta asak hkrung nna, anhte a asak hkrun lam mahkra hpe e, anhte a asak hkrun lam yawng mahkra hpe, Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte a ahkying aten ni hpe lata mari la nna, anhte gaw dai mungga hta e jum zawn galoi mung shum nga ai ni rai ra ai, ngu nna, ahkying aten ni hpe lata mari la ga, anhte ahkying aten ni hpe Karai Kasang myit ra ai lam hta anhte akyu jashawn ga, anhte na asak hkrun lam galoi mung hpaji byeng ya hpring ai, Yehova hpe hkrit hkungga ai lam hta asak hkrung ga, ndai hku na anhte asak hkrung nga ai rai yang, anhte a shawng lam mahkra, anhte gara hku kaning rai na, anhte hpa baw tsun shaga na, anhte kaning rai ra na ngu ai du hkra, Karai Kasang gaw anhte a matu yawng lajang ya nga ai. Karai Kasang lajang ya ai chyeju hpe langai hprai gaw hkam la lu u ga, anhte na asak hkrun lam hpe dai mungga hta galoi mung jahkum sup let, jum zawn a shum nga ai asak hkrun lam rai ga, ngu na, Yehova lajang ya nga ai, ngu ai mungga ga baw hta n-gun mi n-gun jaw ai, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman u ga.